Vaata nüüd oma peopesa piirkonda pöidla alla. Seda ilusat pöidla alust, kus on see pehme, kõrge. Ja seda nimetatakse Veenuse küngaks. Kas näed sellel küngal mingeid jooni? Nii, seal just. Kohe räägin, milliseid jooni seal võib olla ja mida need võivad tähendada. Esiteks on olemas sellised vertikaalsed jooned. Need just sellised. Vertikaalsed jooned, mis kulgevad mööda Veenuse küngast ülevalt alla. Ülevalt sõrmede poolt allapoole käevarre poole. Need näitavad meile jõudu, elurõõmu ja eluenergiat. Kui palju meis üldse energiat on ning kui hästi suudame sellest taastuda. Vertikaalsed jooned on tavaliselt hea märk. Need võivad viidata sellele, et inimesel on palju elujõudu ning see energia on stabiilne. Mida tugevamad on või väljanägevamad on need jooned, seda rohkem on elujõudu, seda rohkem on energiat ja elurõõmu. Ja tähendab elujõudu. Ja et kui need on nagu nõrgemad, siis on seda hetkel vähem. Aga sina ise võid seda muuta, muutes oma elu ja need jooned muutuvad koos sinuga. Sellised inimesed taastuvad tavaliselt kiiresti. Näiteks kui nad on väsinud, siis piisab heast unest ja jõud on jälle tagasi. Kui nad kogevad emotsionaalset pinget, lasevad tunded välja ning liiguvad eluga tagasi. Ja siis jälle edasi. Nad ei jää pikaks ajaks ühe halva vestluse või olukorra külge kinni. Nad lähevad sealt libedalt üle. Sageli on nad elurõõmsad, suhtlemisaldis inimesed, kellel on lihtsalt säilitada head energiat kui paljudel teistel. Mida sügavamad ja selgemad need jooned on, seda tugevam ja vastupidavam on see sisemine energia ressurss. No nii, vaatame nüüd teistpidi jooni. Vaatad kanalit Saladused kätes ja mina olen Merle. Vajuta kellukest telikanal, pane näpp püsti, et sulle meeldis või alla, kui sulle ei meeldinud. Hea oleks, kui sa kirjutad ka sõnumisse, mis on sinu käe peal, millised jooned on. Nüüd läheme teise variandi poole. Horisontaalsed jooned. Teine tüüp siis on horisontaalsed jooned, mis lõikavad Veenuse küngast risti. Ehk siis peopesa pealt risti. Sellised inimesed võivad võtta kõike väga südamesse. Neid inimesi nimetatakse murejoonteks, ehk siis muretsevateks inimesteks. Muretsevad tugevamalt ja palju. Need viitavad kogunenud muredele, ärevusele, eriti lähedaste pärast. Inimene kipub mõtteid ikka ja jälle peas läbi mängima. Veenuse küngas on seotud armastuse, pere ja lähedaste inimestega. Seetõttu võivad selliste joontega inimesed palju muretseda oma laste pärast, abikaasa pärast või sõprade pärast või kõikide nende pärast, kes on väga lähedased ja südames. Mõnikord võtavad nad isegi teiste inimeste valu enda kanda ning unustavad iseenda vajadused ja iseenda valud. Kuni on püüdnud kellegi teise probleemi lahendada, nii kaua need valud püsivad tema sees. Siin on aga üks oluline detail.
Vaata, kas need horisontaalsed jooned ulatuvad elujooneni. Näiteks niimoodi. Kui need elujooneni ei jõua, siis on küll muresid ja ärevust. Kuid inimene saab nendega üldiselt hakkama. Need on pigem taustaks ega mõjuta kogu elu. Et need tulevad, on võimsad ja lähevad ja raugevad. Kui aga need jooned lõikavad elujoont, võivad need mõjutada juba ka füüsilist seisundit. See võib väljendada näiteks seletamatu väsimus, pideva kehapingega, nõrgenenud immuunsus. See võib ka seda teha, et tervis läheb nagu viletsaks. Tekivad öövad naha peale või peavalud või tulevad sellised huvitavad asjad ja see ei ole seotud mingisuguse haigeks jäämisega. See on seotud just stressi ja valuga, mida sa oled võtnud enda kanda ja need ei olegi sinu omad. Kõik need võivad olla omavahel seotud. Kui joon läheb veelgi kaugemale ning liigub sügavale peopesa keskosa poole, niimoodi, räägib see juba olukordadest või inimestest, mis on inimese elu märkimisväärselt muutunud. Et mis on inimese elu märkimisväärselt muutunud, jah, just. Neid nimetatakse ka mõjujoonteks. Mõjujooni võib leida ka teistelt künkastelt, kuid sealt tõlgendatakse neid erinevalt. Veenuse künkal on need seotud inimestega, kes on jätnud meie ellu sügava jälje. Kui väikesed horisontaalsed jooni on palju, viitab see pigem pikaajaliselt kogenenud muredele. Kui aga üks ainus sügav ja tugev joon, võib see olla seotud ühe konkreetse inimese või ühe väga olulise sündmusega, mis on jätnud hinge sügava jälje. No nii, vaatad või kuulad YouTube'i kanalit Saladused kätes. Mina olen Merle ja tere tulemast kuulama. Ma loodan, et see meeldib sulle ja pakub huvi. Vaatame edasi. Ehk siis 3. variant on need eelräägitud kõik kokku. Ehk siis võrk ehk rest. 3. tüüp on võrk ehk rest, ehk siis need on sellised jooned ülevalt alla. See tekib siis, kui vertikaalsed ja horisontaalsed jooned ristuvad ning moodustavad ruudustikku. Mõned hiromandid peavad seda kirgliku loomuse märgiks. Kirg ja sensuaalsus sõltuvad pigem sellest, kui hästi on Veenuse küngas ise arenenud ja väljendunud. Võrk näitab rohkem meie emotsioonide varjupoolt. See tähendab, et inimene kogeb kõike väga intensiivselt. Kui rõõm, siis väga suur rõõm. Kui solvumine, siis väga sügav solvumine. Kuid samas kulutab selline tugev emotsionaalsus inimeste ennast väga palju. Sellised inimesed ütlevad sageli, mul on täiesti läbi. Kuigi ma pole täna peaaegu mitte midagi teinud, ikka ma olen väsinud. Või piisab uudiste vaatamisest ning kogu energia on kadunud. Nüüd, kui maailmas on selline hetk või selline olukord nagu on, piisab väikesest uudisest ja juba on tunded tipus ja endast väljas ja sellega tuleb väsimus, peavalud ja kõik muu. See viitab kroonilisele sisemisele pingele. Energiat kulub rohkem, kui inimene jõuab seda taastada. Oluline on ka see, kus võrk täpselt asub. Kui see paikneb pöidla juure lähedal, räägib see rohkem füüsilisest energiast ja keha väsimisest.
näiteks selle koha peal. Kui võrk on elujoone lähedal, viitab see pigem emotsionaalsele seisundile. Näiteks selle koha peal. Nii, sellisel inimesel võib olla raske mineviku sündmustest lahti lasta või mõni olukord jääb teda pikaks ajaks painama. Hea uudis on see, et võrk ei ole püsiv märk. Kui inimene puhkab rohkem, taastub, vähendab stressi või teeb teadlikult sisemist tasakaalu toetavaid harjutusi, võib see muster aja jooksul muutuda hõredamaks ja nõrgemaks. Kuidas tundub, kas sinul on selliseid jooni ja kuidas? TV-kanal, saladused kätes. Mina olen Merle ja ära mine kuhugile tuleb 4. variant. Ehk siis, kui jooni üldse ei ole, viimane võimalus on see, et Veenuse künkal ei ole üldse jooni. Küngas on sile ja puhas. Siin tuleb aga eristada 2 olukorda. Esimene variant oleks, küngas on sile, kuid samal ajal hästi arenenud, pehme ja elastne. See viitab rahulikule ja tasakaalukale temperamendile. Selline inimene ei kaldu liigsesse ärevusse ning emotsionaalselt stabiilsem. Aga teine variant, küngas on sile, kuid samal ajal lame ja vähe arenenud. See võib viidata väiksemale elujõule. Sellisel inimesel võib olla raskem taastuda ning raskem tunda elust rõõmu. See võib olla inimese loomupärane omadus, aga see võib olla ka pikaajalise emotsionaalse kurnatuse tagajärg. Veenuse küngas reageerib meie sisemisele seisundile. Rasketel eluperioodidel võib selle kuju ja joonestik muutuda. Seetõttu tuleb alati vaadata mõlemat kätt korraga. Passiivne käsi näitab, millise kaassündinud potentsiaali ja energiaga inimene siia maailma tuli. Aga aktiivne käsi näitab, kuidas ta seda potentsiaali oma elu jooksul kasutab ning milliseks see on kujunenud. Kõigile, kes vaatasid lõpuni, tahan jagada ühte oma praktilist tähelepanekut. Et vaatame oma peopesa ausalt ega püüa iga märki enda jaoks sobivaks tõlgendada. Kui hiromantia aitab midagi märgata, peaks olema ka vahend, millega ennast toetada. Üheks selliseks vahendiks pean mina näiteks erinevaid käteasendeid, mis toovad erinevad energiat. Kui pühendad iga päev mõni minut vaikuses olemisele, rahulikule hingamisele ja keskendumisele, võib see aidata oma sisemist seisundit tasakaalustada. Kirjuta kommentaaridesse, millise mustri sina oma Veenuse künkal leidsid. Tšau, TV-kanal, saladused kätes ja mina olen Merle. Tšauka!